Fasin blong parol mo bel hemi tu long fofala tingting we i save hapen long sam detainees mo olgeta we oli stap long riman insaed long tufala koreksenal senta long Port Vila. Moa ripot wetem Thomson Marango. Ova long 140 detainees oli stap slip yet insaed long tufala koreksenal fasiliti long Port Vila, nomata we ripot i soem se tufala kolonial taem haos ya i nomo sef. Folem ol damej blong etkwek, sefti blong laef blong ol detainee mo ol koreksenal ofisa we oli stap wok long ol fasiliti ya, hemi wan bigfala konsen naoia. From risen ya, Vanuatu Correctional Services Department hemi stap wok naoia blong faenem ples blong muvumaot ol detainee we oli stap insaed long low risk senta long stat wetem medium mo high risk long Independence Park. I gat fo opsen o tingting we dipatmen ya i stap lukluk long hem naoia. VBTC News hemi bin toktok wetem Acting Director Albert Nalbini mo faenemaot se i gat janis se sam detainee bae oli save go long parol mo sam we oli stap long riman i gat janis se bae oli save go long bel. Tufala nara tingting we Mista Nalbini se bae oli save lukluk long hem, hemi blong riloketem ol detainee i go long wan nara fasiliti long Port Vila, mo narawan hemi blong muvum olgeta i go long wan fasiliti long nara aelan. Hemi talem se long tingting blong parol, parol bod bae i mas sidaon blong mekem disisen blong hem. Long saed blong bel bae oli mas toktok wetem pablik prosekiuta blong save askem kot blong save givim bel wetem ol strik kondisen. Mista Nalbini we hemi wan foma komisena blong polis, hemi talem se tufala tingting ya bae hemi dipen plante nao long neja blong jaj o ofens we wanwan detainee hemi stap fesem. Long saed blong rilokesen, dipatmen hemi stap traem yet blong negosiet blong faenem wan nara fasiliti. Long tingting blong ripatriet o muv i go long wan nara aelan, Nalbini hemi talem se fasiliti long Santo hemi fulap mo Tanna fasiliti bae hemi save karem kasem 60 detainee nomo. Ol ae witnes oli bin talem long VBTC News se long taem blong etkwek i gat bigfala panik mo sam detainee oli bin kasem ol smosmol injuri. Etkwek hemi kosem damej tu long kontena siti o high risk fasiliti we i mekem ol dos blong ol sels oli nomo save klos, mekem se ol mein doa nomo oli stap klos naoia. Tufala mein fasiliti ya i bin gat ripot hemi kamaot finis afta long etkwek we i soem se tufala i nomo sef, mekem se gavman i bin putum mane blong bildim wan niu fasiliti long stat eria. Wok hemi stat finis blong bildim niu fasiliti ya we kos blong hem hemi klosap 300 milian vatu afta long graonbreking blong hem we hemi tekem ples long Septemba las yia 2024. Afta long etkwek, Correctional Services Department hemi bin tekem sam mesa blong sefti we i lukim long low risk ol detainee oli bin slip insaed long tent nomo be oli gobak insaed long ol sel blong olgeta folem rabis weta. Long low risk yet naoia mein doa hemi stap open nomo blong ol detainee oli save kam aotsaed sapos i gat wan nara emejensi. Long medium nomo oli stap gobak insaed. Acting Director Nalbini hemi stap kol i go long gavman blong konsiderem wok we oli stap mekem naoia olsem wan praeoriti blong mekem sua se i nomo save gat wan nara problem bakegen antap long hemia we etkwek hemi kosem finis i stap naoia. Thomson Marango, VBTC News.